тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тимӗр утсем, ятарлӑ техника, хӑма та пӗрене. Чӑваш Ен черетлӗ гуманитари пулӑшӑвӗ ӑсатрӗ. Урам хӗррипе утмалли ҫулсене йӗркене кӗртеҫҫӗ, каҫӑсем тӑваҫҫӗ. Шупашкарти Граждански урамӗнчи ҫул-йӗре сарас ӗҫ малалла пырать. Чӑваш Енре иккӗмӗш хут регионсем хушшинчи регбол турнирӗ иртрӗ. Спортсменсем республикӑри Патшалӑх Канашӗн председателӗн парнине илессишӗн ӑмӑртрӗҫ. Кашни ҫын ӗҫленӗшӗн лайӑх укҫа илес тет, анчах та хӑш чухне ӗҫпе тивӗҫтерекенсем шалу тӳлемесӗр парӑма кӗрсе каяҫҫӗ. Сӑмахран, республикӑри пӗр пӗрлешӳре ҫеҫ 13 ӗҫлекене 550 пин тенкӗ таран парса татман. Ҫакнашкал предприятисен ӗҫ-хӗлне паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи комисси ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчипе танлаштарсан парӑм укҫи 449 пин тенкӗ чакнӑ. Кунта ӗҫ укҫине вӑхӑтлӑ панине тишкерсе тӑракан организацисен ӗҫӗн витӗмӗ пур. Кӑҫал икӗ уйӑхра ҫеҫ яваплисем 201 хутчен ҫула тухнӑ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен ултӑ ҫынна административлӑ явап тыттарнӑ, 21-шне вара асӑрхаттарса хӑварнӑ. Ҫакӑ тӗрӗслев кӑтартӑвӗ. 127 ӗҫлекене 7 миллион ытла тенкӗ парса татмалла тунӑ. Ларӑва хутшӑнакансем ӗҫе саккуна пӑхӑнса йӗркелеменнисем тӗлӗшпе те ыйту ҫӗклерӗҫ. Конвертри укҫа, сӑрӑ шалу тата ытти те. Тупӑша туллин кӑтартманнисем пур-ха. Сӑмах май, Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче йӗркене пӑхӑнса тӑрӑшаҫҫӗ. Паянхи куна илсен пирӗн Йӗпреҫ муниципаллӑ округ тӑрӑхӗнче шалӑва тӳлемен предприятисем статистикӑпа пирӗннисем ҫуккӑ. Анчах та пӗтӗм республикипех каласан, серый занятость текен япала ӗнтӗ вӑл ӗҫлекенсене документпа ӗҫе йышӑнман тӗслӗхсем вӗсем пур. Е вӗсен кун шутне сахал сехет ӗҫлет тесе кӗртеҫҫӗ вӗсем. Ну, паллах та, вӑл, конечно, пӗрремӗш ыйту сиксе тухать хӑйсен ӗҫлекенсем патне. Мӗншӗн-ха вӗсене сахал вӑхӑтпа ӗҫлеттерӗҫ тесе. Мӗншӗн тесен сахал вӑхӑтпа ӗҫлесен вӗсен социальный гаранти те пӗрне ҫав ҫавсене тӳлеме вӑхӑт ҫитсен вӗсем ӑна илеймаҫҫӗ. Ырӑ тӗслӗх. Ҫавна май Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Йӗпреҫ муниципаллӑ округне сӑнав пек илме сӗнчӗ. Кунта ӗҫлӗ ушкӑн йӗркелӗҫ. Вӗсем вара суту-илӳ тӑвакансем патне ҫӳресе йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене палӑртӗҫ. Ятарлӑ ушкӑна налук инспекторӗ, полици тата прокуратура ӗҫченӗсем тата ыттисем те кӗрӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра вӑл ӗҫлеме пуҫламалла. Тепӗр икӗ уйӑхран вара унӑн кӑтартӑвӗсем те курӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Лариса Васильева, Алина Сусметова, Юрий Марков. Хыҫра виҫӗ чӗрӗк. Ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнче ачасен ҫуллахи канӑвӗ пуҫланать. Кӑҫал каникул тапхӑрӗнче 43 пин ытла вӗренекен канма, сывлӑхне ҫирӗплетме пултарӗ. Вӗсене хула тулашӗнчи 16, ҫавӑн пекех шкулсен ҫумӗнче ӗҫлекен лагерьсем йышӑнӗҫ. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура ачасен ҫуллахи канӑвне йӗркелес ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Кану лагерӗнчи пӗрремӗш смена ҫу уйӑхӗн 29-мӗшӗнче уҫӑлмалла. Ашшӗ-амӑшӗнчен ачисене лагерьсене яма ыйтса ҫырнӑ заявкӑсене йышӑнма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Хула тулашӗнчи лагерьте 21 кун канмалли путевка хакӗ 18 887 тенкӗпе танлашӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксен ачисем валли ҫӑмӑллӑх пулӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн вӗсем ҫулталӑкне пӗр хутчен тӳлевсӗрех лагерьте канма пултараҫҫӗ. Ҫакна валли республика хыснинче 19 миллион тенкӗ майлӑ пӑхса хӑварнӑ. Олег Николаев ачасен канӑвне йӗркеленӗ май пӗлтӗрхи йӑнӑша тума юраманни ҫинчен асӑрхаттарчӗ. Иртнӗ ҫул перекетпе сӑлтавласа тренерсене каникул вӑхӑтӗнче ӗҫрен хӑтарнӑччӗ. Олег Алексеевич ачасем валли ҫуллахи тапхӑрта та спорт мероприятийӗсем йӗркелемелли, спорт сооруженийӗсемпе туллин усӑ курмалли ҫинчен каларӗ. Эппин, тренерсен те ҫине тӑрсах ӗҫлемелле. Канашлура культурӑпа ҫыхӑннӑ ыйтусене те хускатрӗҫ. Пуш уйӑхӗн 31-мӗшӗнче Пӗтӗм тӗнчери балет фестивалӗ пуҫланать. Ӑна Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗпе усӑ курса хатӗрленӗ «Нарспи историйӗ» балетпа уҫаҫҫӗ. Анисим Асламас темиҫе ҫул каяллах музыкальнӑй материалне хатӗрленӗ пулнӑ. Паян вара ҫак балета эпир Чӑваш тата театр опера та балет театр сценисенче курма пултаратпӑр. Унсӑр пуҫне пирӗн патне Башкиринчен килеҫҫӗ хӑнасем, Санкт-Петербургран, Киргизинчен килеҫҫӗ. Паллах та, эпир вӗсен спектаклӗсене, вӗсен ӑсталӑхне курса савӑнма пултаратпӑр. Ачасене валли те уйрӑм программа хатӗрленӗ. Пирӗн патне республикӑна Пермьрен училище хӑйсен спектакльне илсе килет. Унсӑр пуҫне эпир хамӑр ачасем валли шалусӑр, укҫасӑр тӗрлӗ программӑсем хатӗрленӗ. Фестиваль ака уйӑхӗн 9-мӗшӗнче гала-концертпа вӗҫленет. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Борис Андреев. Аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн Иван Яковлевӑн ҫавра ҫулне паллӑ тӑвас ӗҫе Чӑваш Енпе пӗр танах Чӗмпӗр тӑрӑхӗ те хастар хутшӑнать. Малашне икӗ тӑрӑха пӗрлештерекен уяв, тӗл пулу, пӗрлехи ҫитӗнӳ тата та ытларах пулӗ. Ҫакӑ Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министерствипе Чӗмпӗр облаҫӗнчи ҫут ӗҫпе воспитани министерстви тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесси ҫинчен килӗшӳ алӑ пуснипе те ҫыхӑннӑ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳревре пулнӑ май Чӑваш Ен делегацийӗ Чӗмпӗр облаҫӗн кӗпӗрнатторӗпе Алексей Русскихпа тӗл пулчӗ. Икӗ ен вӗрентӳ тытӑмӗпе, халӑхӑн финанс пӗлӗвне ӳстерессипе, ҫутӗҫ мероприятисене йӗркелессипе ҫыхӑннӑ ыйтусем тавра калаҫрӗ. Чӑваш культурин патриархне халалласа Чӗмпӗрте те сахал мар ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Вӗрентекенсемпе эпир наукӑпа практикӑллӑ конференцисем ирттеретпӗр. Питӗ нумай вӗрентекенсем хутшӑнаҫҫӗ ҫав конференцине Чӑваш Республикинчен тата ҫавра сӗтелсем ирттеретпӗр. Кӑҫал эпир Чӑваш Республикин вӗрентӳ институчӗн тӗпелен тачӑ ҫыхӑнса ҫав таранччен нумай мероприятисене хутшӑнтӑмӑр. Пирӗн вӗрентекенсем Шупашкара кайрӗҫ, унта форум, питӗ пысӑк форум икӗ кунлӑхлӑ иртрӗ. Шкул ачисемпе студентсен наукӑпа практика конференцийӗ, халӑх вӗрентекенӗсен съезчӗ, Акатуй уявӗ, Иван Яковлевӑн сачӗ проект ку ҫулталӑк тӑршшӗпе ирттермелли мероприятисен пӗр пайӗ ҫеҫ-ха. Вӗрентекенсен тата ачасен асӗнче Яковлев турӗ юлӗ. Вӑл Чӑваш Республикипе Чӗмпӗр облаҫне ҫыхӑнтаракан ҫул ҫӳрев маршручӗ пулӗ. Унта хутшӑнакансем Иван Яковлевич тарӑн йӗр хӑварнӑ вырӑнсене ҫитсе килӗҫ. Икӗ ен ирттерекен ӗҫ тӗрлӗ халӑх культурине тата унӑн йӑли-йӗркисене аталантарма, наци чӗлхисене упраса хӑварма пулӑшмалла. Чӗмпӗр хулинчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Иванова, Виктор Чугаров. Шупашкарти Граждански урамӗнчи ҫул-йӗр халӑха чылай калаҫтаракан объектсенчен пӗри пулса тӑчӗ. Хальхи вӑхӑтра унта транспортпа ҫӳреме май туса панӑ. Анчах реконструкци ӗҫӗсем хыҫҫӑн урам хӗррипе утмалли ҫулсене йӗркене кӗртсе пӗтереймен-ха. Ҫак ҫивӗч ыйтӑва Шупашкар хула администрацийӗн ертӳлӗхӗ тимлӗхре тытать. Унта туса ирттермелли малашнехи ӗҫсене вырӑна ҫитсе тишкерчӗҫ. Ҫуркунне юр ирӗлнӗ май тӗрлӗ ҫӳп-ҫап тата ытти тасамарлӑх куҫ умне тухать. Реконструкци ӗҫӗсем ирттерекен вырӑнта вара лару-тӑру тата та ҫивӗчленет. Граждански урамӗ ҫывӑхӗнче ҫуран ҫӳреме тата халӑх транспорчӗн чарӑнӑвӗсем патне ҫитме чӑрмавлӑ ан пултӑр тесе каҫӑсем йӗркелеҫҫӗ. Анчах та ку ҫеҫ ҫителӗклӗ мар, палӑртрӗ Шупашкар хула администрацийӗн ертӳҫи Денис Спирин. Юсав ӗҫӗсем ирттерекен тапхӑр халӑха транспортпа пахалӑхлӑн усӑ курма чӑрмантармалла мар. Чӑваш Енри ҫулсем пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Виталий Земсков каланӑ тӑрӑх, тепӗр икӗ эрнерен тротуарсене йӗркелеме тытӑнма пуҫласшӑн. Унччен вара ҫӳп-ҫапсене пуҫтарса тасатмалла. Пӗрремӗш июльччен вӗҫленет, вӗҫленет пирӗн ҫакӑнта ӗҫ. Ӗҫсем нумай юлмасть. Пӑтӑрмахсем, конечно, вӗсем пур. Пирӗн унта халь сылтӑм сулахай енче халь Кабель сиксе тухрӗ та тоже проектра ҫуккӑ вӑл. Ну, эпир ӑна шутласа кӑларатпӑр та совместно администраципе пӗрле эпир ӑна устранить тӑватпӑр. Так что кунта пӑшӑрханма кирлӗ мар. Хамӑр хамӑра лартнӑ тӗллеве эпир пурнӑҫлатпӑр. Граждански урамӗнче ӗҫсен пысӑк пайне туса пӗтернӗ. Тротуарсене йӗркелесе тавралӑха хӑтлӑх кӗртмелле. Ҫак ӗҫ йӗркепе пулса пырать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Борис Андреев. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксене пулӑшас, хавхалантарас тӗллевпе Чӑваш Енрен черетлӗ гуманитари пулӑшӑвӗ ӑсатрӗҫ. Ыр кӑмӑллӑх пуҫарӑвне республикӑри сывлӑх сыхлавӗн министерстви, хула администрацийӗ, Пӗрле фонд, «Элара» предприяти хутшӑннӑ. УАЗсем, Соболь, Нива автомобильсем, ҫавӑн пекех ятарлӑ техника, сӗрмелли-ҫунтармалли хутӑшсем, квадрокоптерсем, апат-ҫимӗҫ. Тем те пур кунта. Вӗсене тӑватӑ фурӑна тиесе вырнаҫтарнӑ. Ентешсем питӗ лайӑх кӗтсе илеҫҫӗ, яланах хаваслӑ, мӗнле темелле, настроенисем ҫӗкленеҫҫӗ вӗсен. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинчен эпир унта гуманитарная помощь. Сӑр пуҫне тата ӳкерчӗксем илсе катпӑр, ҫырусем илсе катпӑр ачасенчен. Вӑл питӗ хытӑ вӗсен, скажем, туйӑмсене ҫӗклет. Хальхинче пӗрремӗш хут пысӑк калӑпӑшпа хӑма пӗрене ӑсатнӑ, 25 кубла метра яхӑн. Вӗсене Йӗпреҫ тата Етӗрне тӑрӑхӗнчи вӑрман лаптӑкӗсенчен касса хатӗрленӗ. Шупашкар тӑрӑхӗнчи усламҫӑ Дмитрий Скворцов тӳпи пысӑк ҫак сӑваплӑ ӗҫре. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пуҫарнӑ Пӗрле ыркӑмӑллӑх фондне ытти усламҫӑсем, хастарсем те пысӑк пулӑшу кӳнине палӑртмалла. Паллах, эпир паян ҫакӑн пек пулӑшса пыни пирӗн ентешсене, ҫар ҫыннисене питӗ кирлӗ. Ҫавӑнпа та унта ҫӗнӗ хӳтӗлев чиккисем тумалла. Ҫавна валли тӗрлӗ енлӗ материалсем кирлӗ. Паян эпир пиломатериал та тата тӗрлӗ енлӗ шансовый инструмент та ятӑмӑр. Унсӑр пуҫне эскаватор та ҫав ӗҫе хӑвӑртрах тума май парӗ. Канаш Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи прихутсене ҫӳрекенсем сӑваплӑ ҫак ӗҫрен айккинче юлман. Эпӗ шутларӑм, вӗсене Турӑ сӑмахӗпе пулӑшас тесе чи малтан кӗлӗпе пӗрле. Вӗсем ыйтнипе УАЗик буханка илме шутларӑмӑр. Пулӑшрӗҫ, конечно, нумайӑшӗ. Ун енчен Яковлев Эдуард Николаевич ҫак УАЗика пама май килчӗ. Тӳрлетме УАЗикне пулӑшӗҫ Федоров Анатолий Николаевич уйӗнчен Чурачки водострой. Ятарлӑ ҫар операцине ӑсатнӑ гуманитарлӑ пулӑшу ҫак кунсенче палӑртнӑ вырӑна ҫитет. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Милена Алексеева, Бахтияр Велиев, Павел Иритков. Ятарлӑ ҫар операцине Чӑваш Енрен те хутшӑнаҫҫӗ. Мобилизаципе, контрактпа кайнӑ ентешсене унта курма пулать. Атӑл наци батальонӗнче хӑй ирӗкӗпе ҫар операцине хутшӑннисем кӗреҫҫӗ. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Владимир Петров та Атӑл батальон салтакӗ. Тӑван тӑрӑха таврӑннӑ ентешпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Владимир Петров Шупашкар тӑрӑхӗнчи Хурӑн Чӑкӑр ялӗнчен. Украинӑра пыракан ятарлӑ ҫар операци пуҫлансан шутласа тӑмасӑрах, ҫулне пӑхмасӑр хӑй ирӗкӗпе ют ҫӗре тухса каять. Машина юсасси тата ҫыхӑнупа тивӗҫтересси унӑн тӗп тивӗҫӗ пулнӑ. Украинӑна кайнӑ чухне Шупашкартан тухса карӑмӑр та эпир. Пурте шухӑша пӑтрӗҫ автобус ҫинче ларса пынӑ чухне. Ӑҫта каятпӑр, мӗнле шӑпа кӗтет, кашниех шухӑша кайнӑ. Унта ҫитсессӗн шухӑшлама вӑхӑт пулмарӗ. Пире пӑшалсенчен ҫӗнӗ вооружени вӗрентрӗҫ. Техникӑна освоить тунӑ чухне ун ҫинчен шутлама вӑхӑт пулмарӗ. Юлташлӑх та ӳссе, чӑтӑмланса пычӗ унта. Пӗр-пӗрне хисеплеме пуҫларӗҫ, пӗр-пӗринпе чунтан калаҫса, пӗр-пӗрне пулӑшса пынӑ. Владимир Сергеевич салтаксем чӑваш халӑхӗ пысӑк пулӑшу панине хӑйсем ҫинче лайӑх туйнине те палӑртать. Гуманитари пулӑшӑвӗсӗр пуҫне вӑл шкул ачисен ҫырӑвӗсем кашни салтакӑн чун хавалӗпе кӑмӑлне ҫӗклентернине, шухӑша янине калать. Хурҫӑ пек ҫирӗп чунлӑ арҫынсен чунӗсене те ачасем ҫырнӑ йӗркесем куҫҫульлентереҫҫӗ иккен. Владимир Петровӑн телей кайӑкӗ юнашарах вӗҫнӗ тейӗн. Вӑл ятарлӑ ҫар операцирен пӗр аманмасӑр тӗрӗс-тӗкел таврӑнать. Ҫар операци хирӗнче туслӑх – чи хаклӑ пурлӑх. Унта пӗр-пӗрне пулӑшасси – тӗп тӗллев. Ҫакна та палӑртать ентеш. Унта юлнӑ ачасене малалла та ҫавӑн пек тивӗҫлӗ хӑйсен ӗҫӗсене вӑхӑтра туса пыма сӗнетӗп. Киле пурин те таврӑнмалла, хӑйсен ачисене, арӑмӗсене, ашшӗ-амӑшӗсене килсе савӑнтармалла. Вӑрҫӑ пӗтсессӗн малалла ӗҫлемелле, чтобы пирӗн республика малалла аталанса пытсӑр. Республика кӑларӑм валли Мария Шигарова, Анна Цинтовская, Игорь Зверев. Республикӑра пурӑнакан кашни иккӗмӗш ҫын сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пырать. Спорт инфраструктурипе тивӗҫтерессипе Чӑваш Ен ҫӗршывра малтисен ретӗнче. Пӗлтӗрхи кӑтартусем тӑрӑх виҫҫӗмӗш вырӑна тухнӑ. Республикӑри спорт министерствин анлӑ коллегийӗн ларӑвӗнче иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ, малашнехи тӗллевсене уҫӑмлатрӗҫ. Республикӑри шкулсенче баскетбол, мини-футбол, самбо тата ытти спорт енӗ анлӑ сарӑлнӑ. Республикӑра 8 ҫул ӗнтӗ ҫамрӑксем те, аслӑ ӑрурисем те ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр комплекс нормисене пурнӑҫлаҫҫӗ. ГТО лапамӗсем Чӑваш Енре 20 ытла. Унта ҫӗнӗ йышши тренажерсем, воркаут хатӗрӗсене вырнаҫтарнӑ. Пирӗн спортсменсене валли кам вӑл тӗнче шайӗнче тата Раҫҫей шайӗнче Чӑваш Республикин чысне хӳтӗлет, вӗсене валли стипендисем турӗҫ. Ку питӗ пысӑк утӑм тесе шутлатӑп. Ачасен вӑй-хал кӗрсе пырать, вӗсен малалла тренироваться тӑвас килет. Ку укҫа-тенкӗ вӗсене ӗнтӗ, мӗнле калас, стимул вӑл, малалла хавхалантарать. 239 чӑваш спортсменӗ Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командине кӗнӗ. Ку юлашки вунӑ ҫулти чи лайӑх кӑтарту шутланать. Тӗнче тата ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртусенче 1200 медаль илме тивӗҫнӗ. Питӗ пысӑк утӑм ӗнтӗ вӑл пирӗн базӑна, стадион Волгӑна. Халь кӑҫал хута ярасшӑн. Ку питӗ пысӑк комплекс. Ҫак комплекса пыра ӗнтӗ спортсменсен, пирӗн шкулӑн спортсменсен ӳсӗмӗсем ӳссех пыччӑр тесе шутлатӑп. Результачӗсем лайӑхланса пычӗҫ. Татах та пирӗн ачасен хавхаланса лайӑх тренировкӑсем тӑвӗҫ тесе шутлатӑп. Чӑваш Енре пурнӑҫланакан «Манӑн спорт» информаци тытӑмӗ ҫӗршывра чи лайӑххисенчен пӗри. Кӑҫалтан «Белые камни», «Росинка» физкультурӑпа сывлӑх центрӗсене тӗпрен ҫӗнетме палӑртнӑ. Спорт тытӑмне ҫӗршывра йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалласа республикӑра тӗрлӗ ӑмӑрту ирттересшӗн. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков. Чӑваш Енре иккӗмӗш хут регионсем хушшинче регбол турнирӗ иртрӗ. Унта хутшӑнакансем Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн Председателӗн Леонид Черкесовӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗҫ. Регбол – баскетболпа кӗрешӳ элеменчӗсене пӗрлештерекен вӑйӑ. Ҫак спорт тӗсӗ пирӗн ҫӗршывра аталанма пуҫлансанах Чӑваш Ен спортсменӗсем вӑйӑри вӑрттӑнлӑхпа паллашма пуҫланӑ. Ҫак турнирӑн тӗллевӗ – ҫитӗнекен ӑру йышӗнче регбол вӑййине анлӑлатасси. Ҫак турнир пирӗн республикӑра пӗрремӗш калапӑр ӗнтӗ, унпа ытти республикӑсем ирттермеҫҫӗ. Эпир хамӑр юнӑҫ мӗнсене, ачасене хутӑштаратпӑр ҫак турнира. Пӗлтӗр ӗнтӗ пӗрремӗш хут пулчӗ, кӑҫал иккӗмӗш хут. Но пӗрремӗш хут кӑҫал хӗрачасем та хутшӑнчӗҫ. Вот питӗ вӑл кашни вӗсем вольный борьбапа заниматься тӑваҫҫӗ. А регбольпа заниматься туса вӗсем пӗрле ӗҫлеме, пӗрле туслашма, пӗр команда пулса ҫӗнтерме вӗренеҫҫӗ. Чӑнах та вот ҫак кирлӗ пирӗн ачасене. Эпир пӗрле пулсан питӗ ҫирӗп, вӑйлӑ Чуваши пулать, вӑйлӑ Раҫҫей Федерацийӗ пулать. Ҫак ҫамрӑк ачасен те Зина Надеевцев вӗсен ҫинче пуласлӑх. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи ачасемпе Шупашкарти Олимп резервӗн училищинчи спортсменсен тупӑшӑвӗ уйрӑмах хӑватлӑ иртрӗ. Командӑсем пӗр-пӗринпе ҫыхӑнса выляма пӗлнине кӑтартса пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Вячеслав Ильин. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.